Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bug-os nga Pilipinas, 1:57 sang kulop. Maupay nga kulop sa aton ngatanan, adi aton mga balita sa yana nga pangorason. Pulis Catbalogan nanawagan nga panalipdan an kaupayan, disiplina, ngan seguridad sa mga pampubliko nga lugar. Pamatian ta an detalye, matikang kan Yu Frank Bolaño. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ginpapahinumduman san Pulis Catbalogan an publiko nga panalipdan an kaupayan ngan disiplina sa mga pampubliko nga lugar. An pagsunod sa mga balaod ngan regulasyon dako an naibubulig para malikyan an mga diri maupay na kabutangan. Sumala san Police Regional Office 8, ginhihingyap an ngatanan nga magin mapanmatngon sa palibot ngan i-report dayon sa pinakaapiki nga police station an mga kahinahinala nga buhat o sitwasyon. Importante liwat nga sundon an mga safety protocols sa mga pagtiripon o rally para masiguro an seguridad san ngatanan. Gin-aaghat liwat nira an publiko nga makigbulig sa kapulisan nga mamintinar an kaupayan, pinaagi san pakikiusa, pagsunod sa balaod, maupay nga komunikasyon, ngan pagkaurusa para maparig-on an seguridad san rehiyon. Para sa Bagong Pilipinas, Yu Frank Bolaño, Work Immersion Student san Calbayog City National High School, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Ini an kabug-osan san aton balita para sa yana nga pangorason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog, para sa news updates. Masunod an programa, Juan Trabaho, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Yoren Sacuba para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo